Garo baga sinisigurong amo ko no. Ay, nako. Dapat, is it true? Dapat araw kayan ang caption kaya. Eh, ngon yan, si Kong Sal, hinahapot itong nag-post, bistado nga ini sa Rinconada. Na dati kong station manager, pinsan ko nga ini, kundi di ko nangaran. Ang hapot lang sa emo, pinsan, ni Congressman Sal Portono, kung saan mo ninako ang tarpaulin na ini, napig-post mo sa imong Facebook account. Napighanap ko na nga ni, garumayo na magaligdi. Dangan. Ano ta, garo, sinisiguro mo na, dahil mo lamang inagadan ng reaksyon sa tuyang Sal Portono Jr. kung matuod o diri. Buta naman, bago pig-post sa social media, siniguro man muna. Kasi nakakadanyar man. Sa kandidatura ka nagbuot na inusinti panganing maray sa politika. Si Sal Jr. kundi dahil sa nagmana sa ina, nagmana sa ama. Sa maray na buot. Sinipadagos ang mga legacy, pagtabang sa mga tao sa Camarines Sur, naelik ka itong Vice Governor si Kong Sal. Naelik na congressman. So, para ipadagos na pagservice sa Rinconada asin bilog na Camarines Sur. Kaya nga ni ipagpapadagos ni next Vice Governor Sal Portono Jr. ang tatak ka Portono. Ano? Kaya lang pigpapararaot man kan kalaban sa politika. Sa tuya pong namumutan na aspirante sa kargong opisyal na kandidato sa pagka vice-gobernador kan Camarines Sur Sal Portono Jr. Yan sa naman po ang gustong linawon. Pwede man digdi, pinsan, mag-upload ka sa programa ko, linawon mo. Anapot sa naman ni Kong Sal sa enhali, sa en mo ni nakit-kit na kuha. Poster na ini, kung kiisay mo ni kinua, kung saan mo ni na turapak, na numpungan o na hiling o na kuang poster na ini. Kung saan ini mga nakadurukot o nakaparako. Sa postiman o sa kahoy o kung ano. Taan Portono family, nagpaimutik, nag-ninigar sa bagay na yan. Ninulita, very vocal, as in prangkang nagpapahayag po ang Portono family. Nansenda pong sinusuportaran sa kargong presidente, mayong iba. Ang sa tuyang kababayan na si Leni Robredo, ang vice president, as in kandidato sa pagka-presidente ka nasyon kan Pilipinas sa Mayo 9. Aram taman po pati baga na ang pamilya Robredo sa Portono haros magkaparamilya na. Kaya dapat gayud hindi kayong social media ng inisa roon isa nakakaraot pa inisa ano tapo sa ibatang mga kababayan. May karahayan man, may maraot man. Ang mga nakakadanyar dyan, ang maraot dyan, itong mga fake news. Dapat sa mga totoong news lang or information, i-post nindo sa social media. Nauuso na lago ng ibang mga fake news. Aber daw, tagaroyan sa linya ko niyan si Rocky Bayubo. Bicol Connection Report. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Nagray na baga kanarog kayo na, no? Pero si Rocky garungon niyan ko lang ni madadangog after 1 year. Ngunyan ko lang madadangog liwat sa programa ko. Rocky, Marina Ramrag, ilawag mo. Day, kata, ano yan? Abonaran nito. Pero, iyo magabig tutulog kan grupo.
Ay, iya. Oh, Bahala nang nasa taas. May nagsabi sa kuya, yani na, kuya nga, gano'n na ipangana pa ice cream. Bahala na ngayon nasa taas. Ay ngayon, Bahala pader, na. dahil ngayon kung pagka-aram ngayon kayo, pader. Hindi ko pala nag-iinirib sa taas. Sa may kisame. Iyo. Oh. Pero, tabi karon lang nga, Jo, sa digdi sa Banuan kang nabwa, so report ko nga ni kasubagong ki manager, iba-ibang estilo. Oo. Pirangal daw na sa nabagaan na kampanya ninda, it's 7, abot na lang alas 12, mga soundtrack kani yung yung mga kandidato. Abot Pitsa City na lang. It's 7. Oy, interview daw dyan Pangalo. interview daw dyan si Vice Mayor Marisa Bilitario. Ha? Si Vice. Si Marisa. Daday ko, pero business na ako nag-attempt na ma-interview. Oh. Gano'n mga filming na papasok. Ay, iyo, dapat magpaliwanag siya dakol ang issue dyan sa nabuwa na dapat malinawan. Iyon na nga niya, pero ka na nagdi-deny pa siya na dahil man siya hinali ni Mayor Per. Siya man ginalay ang Vice Mayor. Pero may mga nagsasabi, mismo nga sa ako yan ni Mayor Per, tabi, karon lang nyo, ang pigdadara ni Mayor Per, si Pading Balbuena. Kaya nga dapat linaw. Pati si Ninong Mayor Per Simbulan mo, interviewada o sa programa. Na-interview ko kaso, sinundan ka sa hapon tabi, karon lang nga, Jo. Sabi ni Na-interview naman. Nenong Per, mayo man siyang kakampihan digdi sa duwa, bahala na nga ang mga taga-nabwa kung si Say ani buboto sa duwa. Ako ngayon, dahil mga ako nagtataram na araw nga kaniyo, sinating Vice Mayor, asin man si Kapitan, na susuportaran ko. Ang importante kaya digdi, may bahala na ngayon mga taga-nabwa na mag-atid-atid ko na si Say Manangan at sa ina niya napupusuan na maging masunod na... Ang issue kaya dyan na dapat magtaram si Marisa Bilitario House at si Mayor Perta. Na-interview baga kan ibang media si Dr. Bots Figuracion nagsasabi na mismong si Marisa nagpapasabot sa iya na iyo ang susuportaran na mayor. O paano man ang kalyado niya sa Simbulan? Tapos araw kaya dapat mismong coming from the kutana. Ang sabi ni Mayor Per, dahil na nga ako pagaputon, ang naputon na sa nanganin do si Marisa, itayo mismo ang magsabi. Kaya nga ni. Kung mananggad ang saya-saya, kung sa pula o sa puti. Yan, ano yan, dapat yan, malinaw yan ni Marisa. Kundi lang pagdudumanin mo baga sa inda, sabi yun, turog. May May mga bisita, dumana lang nga sa Sangguniang Bayan para paalatan kita. Garo baga permiso na papasok. Ay, maloy. Kaya raya na ako kuya naman. Makararaya ako talaga. bisita sa iya. Dito yung nga tinutuyo kan media, habo pa. Bahala man siya, kung ang kapartner, kung nabo niya kay Mayor Per Simbulan, di makuha man yung simpreng karibay ni Mayor Simbulan na kung nabo niya kay Simbulan, di mahanap man ni Simbulan ng masurog sa iya. Ayo, yun na nga yan na karon ng Jo. Sabi kan mga taga-nabwa, karon nga iba nga yung kakamping niya ni Mayor Per. Bako na sa dating kakampi. Nina ako mayo man akong kuya dyan mabuot man sa kuya si Marisa. Ugaring lang abo magpa-interview. Para pakalat sa nakita. Masakit. Nina ang nasarap pa rin tabi karon lang nga Jo. Nina sa mga incumbent mga digdi, labo-labo na suruway-suway na may mga iguana amay na pati karon ng Jo. May mga pagugum na. Kaya sabay kansay ng mga sampul balot. Ano man yan na pagugum na yan, di urag man o baka maloya? Alam tabi karon ng Jo, 50 sangkatos. Ay, maloya yan. Sa mga kagawad sa naman kaya ini, sa mga kuyan man sa ini, sa mga sa mga independent. Ay, yan ang aki nga ni. Taan mo ngunyan,
200, ibatikal sa imo. Tama naman balor ang pirak mo niyan. Ay, ano na tayo? Iyo man kaya ang kaya. Ayaw lang kaya mo, sige. Iyo man ang kaya. Kung kuya nun kung sa madahon, mas maray na nga itong mga yaon sa iguanin na yung mga background na jingle. Tapos di ba nga linig sabi karon nandiyo. Sige sa naman ang patanong kan na side ng mga jingle. Dahil man aram ko na ano ang side ng mga plataforma ng gobyerno. Ang importante dyan, maaraman ka na tao kung ano ang mga platform of government niya. At baka naman na kamit ka contract, dahil man na ipinapaisi kung ano ang mga katuyuan niya, may na magkaroon mabawi sana sa iyang gastos kung na siya manggala bilang leader nagdi sa Banuan ka na po. Pero nagdi sa grupo ni Ninong Per, sa Team 1 na Kansor, talagang ipinapaabot din na tabi karon ng Diyo. Sa itang mga plataforma ng gobyerno. Sa nakapira ng barangay, pero patapos na ang mga barangay sa itang pinagmimitingan, pero ipinapahayag nila, imbis na magtuyaw sa kapwa, ipinapahayag tabi karon ng Diyo. So mga plataforma ng gobyerno. Ayan ang maray, grupo talaga ni Mayor Lalo na itong mga Simbolan. Na mga gamit na konsyal. So itong mga baguhan, harap ki Councilor Dokla daw, ki William and ki Galyarte, alin na may paman sila masasabi kung ano ang nasa itong mga plataforma ng gobyerno. Ang importante nga kung matabangan nga kami, anin na pipilihan ko nga so ito mga diurag na komitiba sa Sangguniang Bayan. Yan na kuya ta sinda mayo paman na tabi karon na Diyo appropriation. So appropriation ng kinakay po na pilion. Sayaw na dyan ang pirat. Oy, pero nagkukusog. Sa kuyang kaibanan digdi. Oy, interview daw si Kapitan Bert Balbuena, aspirante sa kargong vice alcalde, ang barita ko, nagkukusog ang kandidatura kayo ni dyan sa Nabua. Baka makagilat na lamang, sa kuyang paniyon, makakaulay ta si Paning Bert Balbuena, kundi, kuyan tuyun kaya Nararayo lang. Joey, harang ni Paning Bert Balbuena sa Lapurisima. Daron mo tong Pajero mo. Mayo ko kabayo. Yan lang. Yan lang. Hanggang sa kita sa lakaw-lakaw. Hindi na sa kunig sa Banuan ka na ba tabi karon ng radyo. Ani na talagang kayaba si Congressman Migsa Villafuerte. At malangani sa kung dahil kaya inaabot kan sa Roman na kandidatong sabi niya taga Rinconada, si Migs ngaya, tuga parang sabi kaya bakong taga Rinconada, pero ngaya, bako sa ng mga banuan, kundi mga barangay, ang bigsusulok kan na hubi na masunod na congressman na Rinconada. Mahiguson pala mag-house to house campaign si Gov Mix Villafuerte, masunod na congressman sa Rinconada, tapati mga loob-loob ng lugar, mga eskinita, itong mga dain na inaabot kan mga politiko, mga kandidato. Mga politiko dito sa Rinconada. Inaabot ni Go. Ni Biggs, Dahil man dahil naabot ko niya ni Governor Mix, gabos na mga barangay dito sa Rinconada. Oo, grabe pala. May guson pala ni mag-house to house campaign. Maski si Provincial Administrator Luigi Villafuerte. Na masunod na gobernador, may guson man. Kung nabibinasunda siya, makakakong akong taga-digdi sa Rinconada. Iyo, manangga. Kung ganabwa, iriga. Oy, an mga taga-Rinconada, abang kagayon baga? Yung nga yun, minamalata kung dahil mo na akong sunodaan si Balay Clemen. Ako nga ni, nagom ko, magayon, mistisa. Ikaw man, nagaw mo taga-Rinconada, taga-Nabua, mistisa magayon. Ngayon, magayon lang, kundi 40 taon. Ay, di ka pa. Uy, out of the Kulambo, kakimadi at yan. Bahala ka. Bahala ka magtiyo sa tukawan.
Kaya, yun lang yan, dami ka rin na dyan, ano? Okay. Baka kung nasa kita magkaramutan pa. Ayun na nga ni. Baka, Baka may maglayog min bulong na at yan. baka an kawali sa kakaldero, magralayog at yan. Paglaog mo. Iyo. Oh. Sa bagay, nasa say mo man yan. Dami parabot mo ako. Kadamay ka dyan ka rin na dyan. Abi ka rin na dyan, yan ang sa yung report. Paabutan niya doon in good morning. And sa Kuya Kaibanan, duman sa Radio Pulangi. Si W sa Maniego. Ay, good And number 1 na agta, Kanbanoanin Pulangi. Dahil lang na kontra. Oy, an iba gusto, ito sanang maitom-itom. Oh, lintik man na siram ngaya. Okay, thank you. Bicol Connection Report. Oy, dawa bagaan mga babayan kung sunada sa mga kalalakihan. Ito ngayon, tall, dark, and handsome. Ano dyo, ano yun? Kaya ko minsan nagpaparabalad ako sa ngarig niya ako maging dark yung color, ano. Tapag maputi ako, garo kulang ang naglilingon sa kong kababaihan. Pero pag ang color ko medyo marorla to, kada ako napapahiling sa ko, napapalingon, pambira nga niya ako. Tama mong gayod niya ako talagang kasabihan na mas kursunada kan mga kababaihan, tall, dark, and handsome. Oy, sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Sabi ni Karundang Joter Tersinio, ni founder, chairman ka na PGB, sa Iriga. Good morning, idol. May special thanks to Easy na. Busy na. Dawa turog. Si Edsel Di Maywat, Konsyal Edsel Di Maywat, nagpadarada aki purog. Si ex-congressman Sal Portono and Govmix Villaperte nagtabang sa indang okasyon kasudma. Kan anibersaryo kan sa kuya ngayang biyanan na si Mr. Pedro Silva and Engineer and Mrs. Steve Andalis. Sa mga pundador, abang tamis sa kasiram kan inumon kan Team 1 Kamsur. Hoy, salamat da, ano ha? Grabe ang kaugmahan ni Chairman Founder Joter Tersinio sa mga ayudang nag-arabutan sa Inda kasud mo. Si BNG, BNGA na pabati naman pamilya ng aking asawa. Nakaryo family at Kinol family sa barangay San Isidro Gabas area from Binji Oblate. Siring man nag-antabay ang idol ko sa Nabwa. Uy, advance happy fiesta na po, Kap Joseph Permante, sa kakikapitan. Garmadayo naman kami dyan sa Indo. Makipamiesta, ano? Uy, grabe pating swerte ni Kapta. Sipigpaan ni gayod na mga paroy kayo niyo kung pirang hektar yung umanya dyan. Makakanamit gayod akong bagas, Kap. Aram kong lang siram ka, bugas mo siton. Uy, balikan ta po ang pigulay wala yan ta sa Nabwa. Kung nagtataram si Dr. Bots Figuracion sa interview sa radyo na kung totoo man ini o dae na mismong si Vice Mayor Marisa Bilitario Hao nagpapahayag sa iya na iyo ang susuportara na kargong mayor sa Nabua. Dapat magpaliwanag kani si Marisa Bilitario Hao sa publiko. Dahil sayang lang kan effort kan Team 1 Nabua sa pahinginot ni Mayor Persimbulan na iyo ang running mate, iyo ang pamayukan sa indong partido politikal sa Nabua, na imbis na iyo ang surugon, ikampanya ni Marisa Bilitario Hao, daita garobaga ang kinakampanya ang sinusurog, ang kalaban ni Mayor Persimbulan sa kargong alkalde dyan po sa partikan na ba. Considering po kaya, ay dapat ma-interview taman si Mayor Persimbulan, tabaka, igwaman siyang reaksyon kani, tabaka maghanap siya ng karibay ni Marisa Bilitario na iyong manlugudan masurog sa iya, sa iyang kandidatura sa pagbalik liwat sa kargong mayor dyan sa Nabua. Yaong baga dyan, may kalaban si Marisa, si punong barangay Bert Balboy na for vice mayor man bagay ni. Nangarig bakong maribong lugod, as in, malinaw man sa sato yung mga botante dyan sa Nabua. Kung taarog kayan, ang nangyayari sa magkaalyado.
si Mayor Simbulan, dahil man hindi mababasol, dahil man nagpapara intindi, kundi nabibiglaan ng publiko sa mga nairiri sa pati na may tarpaulin na may picture an Marisa sa boots. Oh. Nagaro talaga yun, magka-tandem, magka-running mate sa parte ka na buha. O paano man si Mayor Simbulan kung itaid man sa katahid kang poster niya, si Bert Balboy na. Oh. Pero sa totoo lang po, dahil kaya pigparaurlayan dyan ang laban sa mayor. Ang mainit logo dyan na pig-uurlay-ulayan sa Naboa, ang laban sa pagka-vice mayor. Tanariribo nga na kayang tao eh. Mas dakol po ang nagtitiwala at nagsusuporta sa liderato ni Mayor Simbulan dahil kan sa iyang accomplishment, dahil kan sa iyang mga legacy, kabali na dyan si former Mayor Delia Simbulan, na dakol ang ginibo. Dakol ang ginibong mga programa, proyekto. May ginigiribo pa, asin may mga gigiriboon pa. Dublado ang pwedeng maging tabang. Dublado ang maging programa. Dahil kung susuma-sumahon, ang mga tinampo dyan sa Naboa, sa enterong barangay, napasimento kan agom na Simbulan, dakulaon po bagang accomplishment yan. Sindapang mag-agom ang nakadisponer kan bagong edipisyo, bagong slaughterhouse, moderno. Nagdakol ang mga investors na naglaag ng negosyo sa Naboa. May mga bangko. Dahil po yan sa maray na leadership kan mga Simbulan. May bypass road sa Naboa na pinaghahaman sa tabang kan mag-agom na Portuno ni Gubmix Villaferte. Ang barangay Santo Domingo haros maging sentro na ng komersyo sa parting ini dyan kan mga barangay na medyo harayo na sa sentro kan Naboa. And pwedeng ma-beneficiaran ito man ang mga pagtaraid na banwaan, arog kan balatan, dahil na magpararayo, dyan na sindama saod, tanakadisponer si Mayor Simbulan, Kigubmigs, nin bagong market building, kumpirang eskalon yan. Pinagayo na po ang pinakasentro market area, commercial district or commercial area, kan Santo Domingo, maggayo na po, dakulo na mga edipisyo, pinagiribo na po dyan kan Team 1 Kamsor, Team 1 Naboa. So kadakol pong development, mga progreso, pag-abante kan Naboa, sa paagi po kan maurag nindong mayor dyan. Kaya ang pig-uurlayan dyan, ininasan ang sa vice mayor. Kasi proven and tested na po ang serbisyong maray, serbisyong magayon, serbisyong di kalidad, kan mga Simbulan. Kaya kung narog po kani ang nangyayaring istorya sa parte ka Naboa, imbis na si Vice Mayor Marisa Belitario How, makasiguro sa laban, baka dahil siya makasiguro sa laban na yun eh. Tamay kalaban baga siya, si Bert Balboy na, ay ano na tayo. Sa ropang naglalataw man na pakaraot, balaubagi man ki Vice Governor Sal Fortuno Jr., dapat linawon man ini ka nag-post sa social media ni Pinsan Elmer Estrado. Anapot sa naman sa emo pinsan ni Kong Sal Fortuno, tara man ni Kong Sal baga na ka nagpamara nila kita, nagbisita pa kita sa iya, sa opisina niya duman sa Congress. Ang pagtubod ni Congressman Sal Fortuno, dahil mo iniigigibuhon sa pamilya Fortuno. Dahil aram niyang nagdudulo ka sa iya kang panahon. Aram niya na haranian sa imong puso sa Fortuno. Magin si Kung Sal Fortuno, kumukabaro ta. Dahil nag-i-expect na ipopost mo sa social media, sa account mo na may picture si Sal Fortuno Jr. katay dining Bongbong Marcos man ining ikinakasuya na nga ni digdi sa Bicol Region. Dahil napapalaban baga digdi. Iyo po si
Leni Robredo, naaramang kan mga Bicolano, nakitagabos na mga Bicolano, 99% may dayman digdi yung Leni Robredo, pero napaka-slim, napaka-maliit na percentage na sana o porsyento. Por 10% gabos kita nag-aarang sa mahal na Diyos. Namanggana, ining si BP Leni, tangarig mag-asinso man po ang Bicol Region. Kung di pangit man po yan, na basta i-post sa social media, napiglaganan pang ini ang presidente ko Bongbong Marcos, napakasala po talaga na dapat bago yung pig-post, inapot mo na konta na kung totoo o bako. Tabaka may nagpagibo sa namang kaya na kalaban sa politika kan mga Portuno. Pigi para initan si Sal Portuno Jr. Garo ini mahamis na prutas na gustong pagparatutok dulo na kung totoo son, napaka-inusinti pa sa partikan politika. Tangon yan pala nga ni po nagkaspirar. Kumo sa rason na ang mga serbisyo kan Portuno ipagpadagos kan sa endang aki. Na ipagpadagos ang mga legacy, ang mga programa, ang mga proyekto, ang pagtabang sa mga tao, lalo na sa mga nangangaipo, lalo na sa may mga emerhensiyang pangangaipuan. Kasi mandata man po talaga na ang Portuno po talaga mismo, nakapamilya ng haros kan Robredo, si Leni Robredo baga, nailing nindo sa inapatan, sa 11th Earth, sa pagsasadiring resort kan pamilya Portuno, yaon baga duman, may mga picture pa sinda, dahil garo sinda magkaparamilya, kumo pareha sinda nasa lindong kan Partido Liberal kan panahon. Na mismong si Congressman or Congresswoman Josal Portuno kan ikalimang distrito kan probinsya po ng Camarines Sur. Bulgar na nagpapahayag na ang pamilya Portuno ang sinusuportaran sa pagkapresidente, Leni Robredo. Dahil kapabli, lawyer, presenting nakatukaw na vice-presidente, ekonomista, na iyo ang pwedeng maging solusyon kung paano maihawas, maibangon ang rurong kamugtakan pinansyal kan gobyerno Pilipinas. Dahil tinamaan kita ng mga kalamidad, tinamaan kita kan COVID-19, tinamaan kita kan padagos, napagulanto kan presyo kan petroleum products. Kaya ini po, siguro mag-sorry ka na lang sa social, i-post mo na lang, pinsan, mag-sorry ka na lang. Pero dapat i-explain mo. Tahanap-hanap mo niyan gayud kan pamilya Portuno, si siya nagpagibo kan tarpuli na iyan. Tangarig maintindihan na sarong hayag-hayagan na pangraraot, sabi ni Congressman Sal Portuno, kan pamilya. Tadawaan mga aki ni puro yan Leni Robredo. Kaya dahil man po nangangahulugan na ininganing si Vice President Leni Robredo in-interview sa media sa Naga na porke iguana siyang team. Takita ba kadigdi, may team Anduyog, may team Juan Camsor, kung ano-ano pang team. Oh. Dahil man nangangahulugan na porke pig-endorse or porke ang ka-team ni Leni Robredo ang Team Anduyog sa Camarines Sur na sinasabi inimang pating Anduyog ining Team Anduyog garo baga ipinapangalad naman si si BP Leni sa ibang partido political, sa ibang grupo, sa ibang team na dapat garusindasan ang magsuporta tayo ang kumbaga sa pig-endorso. Nagaro baga pig papasabot kan Team Anduyog na sindana ang burutuhan. Ngunya na maabot na May 9 eleksyon. O ang reaksyon dyan ni Vice President Leni Robredo, nangingiringay ako. Bako ngayong araw po kayaan ang buot sabihon kan eleksyon sa nasyon kan Pilipinas. Ang rights to suffrage kan mga elektorado. Ang diretso ta sa pagboto, iyo ang pagpili nintultol na kandidato. Bakong porke katim ko ngaya sinda, si Anduyog team. Ay mangingiri ako, dahil ko ngaya kaya. Asin dahil ko pwedeng gibuhon na sabiyo na iburutan mga politikong ihandig sa Camarines Sur. Papinaan na mga elektorado ngaya, tinataaning power o poder or chance na mapili itong tultol na kandidato, itong may maray na akumplisimento.
O di ba? Di kulog pa yun yan anduyog. Tapos siyempre, napot kanta, ano ni Sanduyog, igawan daw ng marina accomplishment, ano man ang pagkatao kayo ni. Ano man ang ugali kayo ni. O dyan, tulos riridingo na yung kan public. Taday man ang lugar na katim nindo si Bipili ni. Day kamo pwedeng i-endorsar na kamo i-enforcer na butuhan, sabi ni Bipili ni. Day kamo pwedeng periton na mga elektorado. Kundi, tinatang kita ng rights sa pagpili sa mga kandidatong tultul na maservis sa publiko, asin sa gobyerno. Kaya tama man si BP Leni. Ungon yan, tapig papara pangangalan pati kan anduyog team sa Team 1 Kamsur ang pagsuporta sa tuyang masunod na presidente. Ay, di man po pwede. Tano sinda sana ang gusto mag-support kay Leni. Kaya ni man po si next Governor Luigi Villaferte, hayagayagan man sa publiko, sa social media, magin ang mga supporters kani, na kinukurahon ang suportado kan Villaferte, kan Team 1 Kamsur, sa pagka-presidente Leni Robredo. Di ba? Dahil po, gustong pakusugon lalo kan mga Villaferte, lalo na ni Luigi Villaferte, ang buot ni Leni Robredo na dahil magtubod sa mga pangapudan kan ibama ng mga politiko, lalo na iniman Mayor Isko Moreno man na ining grabe man ang alimpa sa imang kaning gustong paatrason. Sa pagka presidente, ini pong si Leni Robredo. Kaya, ang Luigi Villaferte, interong haros mapatod ang ugat sa liog kakukuraw na Leni Robredo, tayo, ang ating suportadong presidente. Saka, ano nang ngunyan ang masasabi kaning anduyog team, na dahi po, sabi ni BP Leni, dahi siya pwedeng maghibo o magtaram na kamubutuhan kan mga tao. Dae, bako ining i-enforcer sa Indo. Kundi, ang tao may liberty, may kalayaan na magpili. Kan pinakang the best sa himay niya to kan sendang mga track records, qualification kan mga kandidato. Digdi po sa laog kan probinsya po ng Camarines Sur. Himayon ta, ano ang kandidatong ini? Ano ang accomplishment kay ni? Ano ang pagkatao kay ni? Ano ang ugali kay ni? Ano ang naginibo kay ni? Sa abit daw ni, sa katarantaduan o dahi. Malinig daw ang records kay ni o katibaan, puro musing na ang pagkatao kay ni. Diyan po ang gustong sabihin ni BP Leni. Dahil porque nga katim ko ning anduyog na ni, yun ang butuan nindo, dahil ko pwedeng gibo niyan, tasala yan. Ang mga tao manggiraray, the voice of the people is the voice of God. Ayan na tayo. Oy, salamat na po, sabi kan Team 1 Kamsur. Ini po ang kada meeting, rally kan Team 1 Kamsur. Hindi, rinurusok kan mga supporters, kan mga tao, kaya nakakataba ng puso, sabi ni Luigi sa kanigog Mings. Nakakataba naman ng puso. Maraming salamat sa inyo. At dahil mainit ang pag-welcome at pagtanggap nyo at ang suporta nyo. Kaya, ayaw na ni. Ang masasabi ta, kung si Sepo talaga ang nagpamati nintabang sa mga tao, iyo man siyempre ang tatabangan. Kung si isa ito mga opisyal kang gobyerno na nagtatabang kasi nagsiserbi sa mga tao, iyo man ang rirumdum. Pag-abot na kung sindama nangangaipon ng tabang, iyo man ang tatabangan. Ano man tatabangan mo tong naninilok ning kandida ning tao, ano? Ikaw baga dyan nagkakandidato na, nailing mo sa social media, igwang pigpaparatitilo. Igwang pigpara sa sakyadang driver na gustong kulgan pa. May tinutulak na pulis. Teng respeto. Kita pa daw na mga simple as in
tios na mga namamanuanday ka ni tapirang kung niya ano dyan sa Kapitolyo. Ay, into tayo, Diyos ko. Ay, kita kaya. Yung ano. Ay, pangyayari. Sa kasaro pa, maging lesson learned man daw sa mga government employees. Nangyaring barita niya mo, may sarong empleyado kan gobyerno, lokal, sa Rinconada. Na empleyado palan kan lokal na gobyerno, nagpuprograma pa sa radyo. Oh. Na ang pinapasildo kan mga empleyado sa gobyerno, hali sa buwis kan mga tao. Haros katumbas kan dugo na nagbubulo sa hawak kan tao para lang ikasweldo sa indong mga empleyado kang gobyerno magin sa mga elihidong opisyal kang gobyerno. Kaya po dapat, kung kamo empleyado man kang gobyerno, trumabaho lang kamo para sa mga tao, para sa gobyerno. Bakong egwa kamong pigpapara susurog na politiko, nagaroyo baga ang gusto nindong Diyoson o sinasamba. Si BP Lini nga ni, day ko man sinasamba, day ko man sinasanta, day ko man sinasanto. Alagad gusto ko talaga siya na suportaran na maging presidente kan Pilipinas sa Mayo 9. O yan sa naman na rasunta. Kwalipikado nga ni. Sa kapwata Bicolano. Ulantadan ako. Aanong kumaning Bongbong Marcos man ay ni. Mas maray padigdi kita sa babaeng Bicolanang magana. Dahil si Bongbong Marcos, pasisiram-siramong kanan, mga Ilocano, duman sa Ilocos region. Iyon paasinsong ganito, taga duman siya, nagrayo na sa to. Pero kung si BP Lini, baka in gabos natin ang pudigdi, maging sa mga coastal, bukid na barangay, ipasiriminto na ni BP Lini, pag siya na po ang sa tuyang presidente. Pati ako, baka ano man ako sa iya, makasabing, salamat na maray, ang naging presidente for the first time sa historya kan politika, nagkaigwamang giraray kitang presidente parang hulog ng langit. No, iyo baga. May nagkarandidato naman kayong Bicolano, dahil man pinala, dahil man nanggarana. Oh, kadaklang pirmina sa nangyao duman sa party kan na lugar na yan, sa Ilocos, sa parting yan kan norting nagagarana. O paano man kita digdi? Sa parting ini kan Bicol Region, na malamang kitang nailihir digding presidente. May nailir man kita, may nailir man kitang senador, pero vice president. Pero kaya dapat sarong taramblingan na lang ani. Pero haros ang gabos na Bicolano, kadaklan, sa iling ko lang, bipili ini. Iya baga. Kaya, maging lesson learned duman po, kung empleyado ka kang gobyerno, dahil kang gayo pakalantad, na igwa kang susuportara na politiko, nagarubaga, intiro mo naman kayong inuurag-uragan ng mga kalaban. Sa programa mo, di na kanumpong kang sarong konsyal, sarong lugar, na kinasuhan ka, sa election na Omnibus Election Code. Ay, criminal case, may kulungan kayo dyan. Kaya po, dapat lesson learned. Kung empleyado ka kang gobyerno, trumabaho ka lang sa munisipyo. Dahil magpara, kan pakiaram na kan politika. Tangarig pong di ka mo, masabihan na, garo bias, tagaro, kung siya nakatukaw dyan sa munisipyo, garo yan sinasambanin do. Nagaro iyon na lugod nagkapasweldo sa endo. Nang sweldo nindo, hali sa buwis kan mga tao. Dapat ang mga tao ang sirbihan nindo. Kung igwamang kita na mga empleyado kang gobernong susuportaran, simple lang. Iagi na lang nindo sa boto. Bakong pagpara kurahaw pa nindo. Kung sisay ang gustong iboto kan mga tao. Dangan na uuragan pa, kakalabanon pa sa ere, ito pong mga kalaban kan sa indo pong pigsusurog na politiko. Kaya, yan ang barita ko. Maging lesson ini. Na duman sa mga empleyado po kang gobyerno, magta-time in ka mo, alas 8 na inaga.
O alas 5 ning hapon matapos, time out. O. Diyan ka mo, kung saan ka mong assignment or assign na trabaho, yan ang atupago nindo. Ba kung nagsisildo ka mo sa gobyerno, kung saan ka mo sa sideline o tatrabaho. Dapat ang mga elected official, appointed man yan, or rank and file, or simpleng empleyado kang gobyerno, or mga department. Magkakanigo lang na lumuklok ka mo sa trabaho nindo ta sinisildoan ka mo hali sa buwiskan mga tao. Dapat aram nindo ang lay, ang batas sa Omnibus Election Code na may nakakasakop na batas duman sa mga empleyadong mabalgar na dapat sirbihan ta po ang gobyerno, ang mga tao para makontento. Na dapat naka-smile ka mo sa munisipyo, na dapat welcome ang mga tao, magin ang alabado. I-welcome nindo, entertainon, asikason, ano ang pangangaipo, ano ang maitatabang kang government. Bakong, ay Diyos ko, kaya po ni maging anong man leksyon man lago din na itong mga empleyado dyan kang gobernong, sige, ang saraw-saw sa politika, ta election time mo niyan, election period. Magkaraya pa ka mo kung arabuton man ka mo dyan ng kaso. Na, sige, ang surog sa mga dapat nindong surogon man ng mga amo. Tapos, sa raburab, komentaryo, sa mga kalabang kan sa indong inaamo. Rumdumunta po, ang poder, mandatong itinatao kan publiko sa mga kandidatong ini. Temporary lang po ining power nindong ini. Bakong habang panahon, nakaluklok ka mo sa pwesto, bakong habang panahon, ang power yaon po sa endo. Ang power permanenteng yaon sa mga elektorado na iyo ang nagtatao nin temporary minti sa naman pong power sa endo. Kaya dapat, ang government ta, ang mga opisyalis kang gobyerno ta, good governance ang ipahiling sa publiko. Patas sana ang pagpadangat, pagtratar sa mga tao. Mayo ka dapat kilingan, titigan, makadapat na mahalin lang. Dapat ang puso mo, iwarak mo sa pagkamot sa gabos na mga tao na sa imo pong nasasakupan. Mayo ka dapat apihon. Mayo ka dapat nung kakulgan, pisikal man, o sa buot, o sa tataramon. Kaya dapat ang mga politiko, mga tugang, bakong paramuda, bako perming al sa boses, bakong una mo iyon ang serbihan, na kulang na sana pupuanta ang mga lusbot. Kulang na sana oring yung itong tapag nakakarakan. Ang dapat sa elektorado, or sa elihidong opisyal kang gobyerno, maging sa mga department head, maging sa mga empleyado, magserbi kita nin patas. Asin may transparency ang paggobernar, ang pag-administrar kan sa tuya pong gobyerno. Para nahihiling kan mga tao kung paano nindo gastuson ang budget, ang income kan sarong local government units. Na mayong pag-doubt, mayong pagduda ang public, dapat transparent, nahihiling, nasisilag. Mas malinaw pa sa salming, mas malinaw pa sa tubig, ang pagserbi nindo sa publiko. Hahangaan kamo kan mga tao. Di ba? Oh. Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. Mga kahimanwakan kamsur. Si Luigi handa nang magserbi. Nalibot niya gabos na barangay. Si Luigi handa nang magserbi. Kaya maasenso na sa tuyang buhay. Si Luigi handa nang magserbi. Hey! Luigi, Luigi! Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. This political ads paid for and by Friends of Luigi Villafuerte, National Highway, Cadlan, Pili, Camarines Sur.
Mayong iba sa Rinconada, makakaaro pa sa iya. Probado ng serbisyo, kaya kita na maaseso. Pabiling serbisyo, Rinconada. May serbisyo, Rinconada. Mig serbisyo sa Rinconada, Congressman Migs Villafuerte. This political ad is paid for and by Friends of Migs Villafuerte, San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Sa Kongreso siya na nga. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Plumsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada'y kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede, pwede. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Aakayin kayo ni Migs sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Migs sa Kongreso, itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi natataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede, pwede. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede, pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang migpayaba. Mix serbisyo, Mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa migtabang migpayaba. Mix serbisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede, pwede. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede, pwede. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede, pwede. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede, pwede. Aussie,
An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Berto po, nagsasaka para mapakain ng pamilya. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Rina po, contractual worker sa fast food. Sa halalan, huwag niyo akong kalimutan. Ako si Nila, labandera, nagsisika para sa pag-aaral ng mga anak. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Sa halalan, huwag natin sila kalimutan. Paalala ng Ad Standards Council, Ad Foundation, KBP at ng himpilang ito. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung itim na sa mga mata ko. Nakaapekto po ba sa pag-drive nyo? Napapansin ko, pag ako nagdadrive, namumula yung aking mata. Pulang-pula, lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry, pagbumula ng aking mata. Ah, okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pagdadrive ko po, maayos naman po. Hindi na po nagbalik yung dating malabas na mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Hulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mayor Simbulan, subok na matibay ang nabwa, umasenso dahil sa kanyang talento. Dedikado, may puso sa kanyang trabaho. Kay Mayor Simbulan, patuloy na lalaban. Magkaisa o nabwa, isimbulan tayo. Abante o nabwa, isimbulan tayo. Subok na sa serbisyo ang nabwa, asensado. Serbisyo, simbulan, pagpatuloy ang pag-asenso. Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan. Sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko. Walang iba kundi siya lang, Attorney Fer Sembulan. This political ads is paid for by Mayor Fer Sembulan, Nabwa, Camarines Sur. Pai! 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 Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makomplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man, 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Ano bang mga i-deliver ni Nognog sa Senado? Di-deliver ni Binay? Karanasan niya bilang human rights lawyer. Yung malasakit niya sa mga OFWs na tinulungan niyang makauwi. Yung kakayahan ni Binay mag-deliver ng mga serbisyo nung mayor siya. Pati yung mga nagawa niyang pabahay bilang housing czar. Yan ang mga dadalhin sa Senado ni Binay. May nagawa na, may magagawa pa. Binay for Senator, 11 sa balota. Political ad paid for and by Una, 117 Rada Street, Makati. Hello!
Ako po si Congresswoman Joe Fortuno, nalistado sa pangalan Teacher Joe. Ako po nagpapasalamat sa pagpaunra nindos ako na makapagserbisyo sa ika-5 distrito kan Camarines Sur sa nakaaging 3 taon. Pero pakatapos po kang sa kong termino ngunya na taon, ako po maritiro na sa serbisyo publiko. Pero bako lang po ako ang maritiro, kay bakot po ang mahal kong esposo, si Congressman Sal Fortuno, na maritiro naman matapos ang halos 40 taon sa serbisyo publiko. Kaya anak si Isay ang mapadagos kang serbisyong Fortuno. Serbisyong namatean kang kagulping mga tao. Siyempre, sinagmana sa nguya. Nagmana sa ama. Nagmana sa ina. Si Sal Fortuno Jr. Ma, ang serbisyong Tatak Fortuno, ipapadagos ko. That's our junior. Sal Fortuno Jr. Maservisya. Para Vice Gobernador, iboto si Sal Fortuno Jr. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Iyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol Cyprus. Thank you very much sa mga advertiser, sponsor kan programa. Ay, good morning kay Hermanang Monica Perique sa pagsuporta. Thank you, thank you. Sa mga nakantabay sa Facebook, good morning. Sa mga nakatutok mo niyan sa Transistor Radio Ninda, good morning. Alon, walang mahirap abutin para sa serbisyong totoo, sa serbisyong kafuerte na sinimula ng dating gobernador at Congressman Luis R. Villaferte Sr. at ipinagpapatuloy ni na Congressman El Rey, Governor Migs at Luigi Villafuerte. Mula noon hanggang ngayon, walang tigil sa paglilibot sa buong probinsya, hindi lang para kumustahin ang mga kababayan natin, kundi para alamin ang problema, magbigay ng asistensya at gawan ito ng solusyon. Problema sa edukasyon. Ang solusyon ng mga Villafuerte, scholarship program, community colleges, digital literacy program, at pagpapatayo ng mga eskwelahan at pasilidad, gaya ng school buildings, stage, covered courts, at iba pa sa malalayang lugar sa probinsya. Mahigit 120,000 na mga scholar na ang nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa malawak at komprehensibong scholarship program ng mga Villafuerte. Hindi lamang libreng tuition ang ibinabahagi, kung hindi pati na rin asistensya upang makapagtapos ng pag-aaral ang bawat scholar, kagaya ng laptop, tablet, internet at maging graduation fees. Nagtayo rin ng Governor Mariano Villafuerte Community Colleges o GMVCC sa mga bayan ng Nagrapo ako. Garchitorena, O kanya, di man po niya ako binigo. Di talaga yan nag-isip-isip na tabangan ako. Di po niya kami pinagsayumahan. Udaman po talaga kami kakayahan na magpabulong. Tinawan mo po yan sa bagong pag-asa. Isa sa mga libo-libong natulungan ni Congressman Migs Villafuerte sa pamamagitan ng Kafuerte Medical Assistance Program ay ang mag-asawang Bernie at Haji Alvaro para sa anak nilang si Riley Amber na matagumpay na naoperahan noong January 31, 2022 dahil sa brain tumor.
Puon po ko madiagnosya. Di ako nakatuturog para pangadji ko sigin ko na mamaray. Magloob po kami sa ospital, ma-admit po iya, laboratories, MRI, CT scan, surgery po iya sa brain. Successful man sa operasyon. Hanggang po sa naka-recover po iya. Siya po ang sumagot ng lahat ng aming bill. Automatic po tulos. Kay Congressman Mix Villaferte, magpapatuloy ang Cavite Medical Assistance Program at siguradong mas dadami pa ang matutulungan nitong mga pamilya, lalo na sa Rinconada. Si Isay man po ang nangangai po. Diri po masupog na mag-ayat sa tabang Kakapwerte program. Payabaan niya talaga rin kunada. Pagsuporta na mo kadibong pamilya na mo. Sa maabot pong election, Ana po, pangadji ko mang na tabangan man po ni Lord si Congressman Mix Villaferte. God bless po kaninyo. Ngamin pong Villaferte, thank you so much po. Manan. Walang malayo, walang maputik, walang matayog, walang maalon, walang mahirap abutin para sa serbisyong totoo, sa serbisyong kafuerte na sinimula ng dating gobernador at Congressman Luis R. Villaferte Sr. at ipinagpapatuloy ni na Congressman El Rey, Governor Migs at Luigi Villaferte. Mula noon hanggang ngayon, walang tigil sa paglilibot sa buong probinsya, hindi lang para kumustahin ang mga kababayan natin, kundi para alamin ang problema, magbigay ng asistensya at gawan ito ng solusyon. Problema sa edukasyon. Ang solusyon ng mga Villaferte, scholarship program, community colleges, digital literacy program at pagpapatayo ng mga eskwelahan at pasilidad gaya ng school buildings, stage, covered courts at iba pa sa malalayang lugar sa probinsya. Mahigit 120,000 na mga scholar na ang nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa malawak at komprehensibong scholarship program ng mga Villaferte. Hindi lamang libreng tuition ang ibinabahagi, kung hindi pati na rin asistensya upang makapagtapos ng pag-aaral ang bawat iskolar kagaya ng laptop, tablet, internet at maging graduation fees. Nagtayo rin ng Governor Mariano Villaferte Community Colleges o GMVCC sa mga bayan ng Baaw, Garchitorena, Libmanan, Siruma at Tinambak at magbubukas pa sa mga bayan ng Kangamuan, Balatan, Bato, Bula, Buhi, Lupi, Goa, Ragay, Del Gallego at San Fernando. Sa GMVCC, libre ang dekalidad na kolehiyo sa lahat ng mga estudyante nito. Kinilala si Governor Migs ng Commission on Higher Education o CHED bilang kauna-unahan at natatanging gobernador sa Pilipinas na may pinakamaraming local colleges na ipinatayo at pinamamalakaran ngayon. Ginawaran rin ang Baaw Community College, GMVCC Garchitorena, Libmanan at Siruma ng Gawad Parangal Institutional Recognitions ng CHED. Hindi rin pahuhuli ang Camarines Sur pagdating sa pagkakaroon ng mga bago at matitibay na pasilidad sa mga mababa at mataas na paaralan nito, kagaya na lang ng covered courts, stage, school buildings at iba pa. Kahanga-hanga rin ang pagiging bisyonaryo ng mga Villaferte nang magtayo sila ng modern classrooms na may digital blackboard, libreng internet at tablets sa iba't ibang sulok ng probinsya tulad na lang sa Pamplona, Libmanan, Pili, Sipokot, Calabanga, Ocampo, Goa, Nabua at Buhi. Sa pamamagitan ng Digital Literacy Program, ang Camarines Sur ay ang nangungunang probinsya pagdating sa Information and Communications Technology o ICT, Software Development at Technopreneurship. Problema sa trabaho at kabuhayan. Ang solusyon ng mga Villaferte, mas pinalawak at pinaigting na suporta sa mga maliliit na negosyo, employment services at programang pangkabuhayan para sa iba't ibang sektor ng manggagawa, lalo na sa mga nawala ng trabaho. Sa loob man ng bansa o kahit abroad, umaapaw ang oportunidad para sa mga naghahanap ng trabaho. Sa pamamagitan ng mga job fairs sa iba't ibang munisipyo na ilalapit ng mga Villaferte ang oportunidad na ito sa mga labis na nangangailangan. Mismong sa loob ng Capitol Complex, mahigit 5,000 ang nagkaroon ng trabaho at 3,000 pa ang nadagdag sa mga call center na nakatayo sa Camarines Sur Information Technology Park, ang kauna-unahang IT park sa Pilipinas na pinamamalakad ng lokal na gobyerno.
Solido din ang suporta ng mga Villaferte sa mga nagtatayo ng maliliit na negosyo sa probinsya, kagaya na lang ng mga may tindahan, pwesto sa palengke o di kaya ay mga kababaihan na naghahanap ng kabuhayan. Higit 10,000 ang nakinabang sa microfinance program ng probinsya, samantala nakatanggap ng pedicab, sewing machines, meat grinders, food carts ang maraming mga nangangailangan ng kabuhayan. Buhay na buhay rin ang mga livelihood programs ng probinsya na naglalayong bigyan ng pagkakataong kumita ang mga walang kabuhayan o trabaho mula sa mga malalayong lugar sa Camarines Sur gamit ang mga likas na yaman sa kanilang komunidad, gaya na lang ng Nipa Shingle Livelihood Program, Gabod Production Livelihood Program at Buddha Belly Livelihood Program. Mas pinaigting rin ng mga Villaferte ang tulong pinansyal nito para sa mga manggagawa na apektado ng pandemya sa pamamagitan ng Caferte Cash for Work Program na bigyan ng pagkakataong makapagtrabaho sa mga lokal na proyektong infrastruktura ang mga nawalan ng trabaho sa probinsya. Sa Caferte Skills Training Program naman ay binibigyan ng tsansa ang mga iskolar na makapag-aral at makakuha ng panibagong kaalaman at kakayahan na magagamit nila sa pagtatayo ng negosyo o di kaya ay paghahanap ng bagong trabaho. Bukod sa paghahasa ng kanilang mga kakayanan, nakatanggap rin sila ng toolkits na lubos na kailangan ng mga iskolar sa kanilang pagsisimula sa trabaho o negosyo. Binigyan rin ng nasa 5,000 hanggang 15,000 pesos na asistensya sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program o SLP ang mga may maliliit na negosyo at pwesto sa palengke na naapektuhan ng pandemya. Patuloy rin ang tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged displaced workers utupad para sa mga Ngayon mga tugang, itry ko daw na makaulengo niya na pagkaaga sa laugan programa si Konsyal Boboy Guevara an man of action. Ilingon ta daw kung makontakta ta nakaulay ko to, sabi ko Konsyal, interview ta ka daw niya ako sa programa ko. Kumustaon ko daw niya ako sa imo na lakaw-lakaw. Sa imong pangangampanya kaibanan ang Team 1 Iriga na ang pambato iyo man si incumbent Vice Mayor Rex Oliva nag-aaspirar na next mayor. Yun lang. Busy bagaan na linya ni Konsyal Boboy Guevara. Bakit kaya busy? Siguro may kaulay lang siya, no? Digdi po kaya perang kandidato man baga sa pagka-mayor ang nagaralaban-laban. Kundi ang Team 1 Kamsur sa mga hapot-hapot, pero naglalamang si Rex na Oliva sa mga nag-aaspirar. Dahil man kaya sa maray na track records kani, experience man, sa pagserbi sa gobyerno, naging punong barangay, naging ABC president, naelihir board member, kumpirang termino, dangan ini pong nagpailing ning husay sa iya man na pagiging ilihidong opisyal kan sa tuya man na gobyerno. Sa kasaro pa, may magagayon siyang daradarang plataforma de gobyerno. Kung paano po inot, maayos gayod ang... hello, good morning. Si Kagawad Boboy Guevara Tabi. Interviewin ko po. Sige po, sige po. Uy, garo na sa biyahe pa lang si Konsyal. Uy, mag-ingat daw po kita sa dinggi, ano? Tabarita ako, dumanda sa party kan... Cagayan, Region 2. Duwang katao da ang nabaritang nagadaan. Mientras na nasa haros 800 ang nailistang kaso ng dinggi. Sa bilog na Cagayan Valley, Region 2. Hali sa data kan Department of Health. Kita man sa Bicol Region,
Ta sige bagaan oran-oran, biglang nabutuan saldang. An mga nakatiyaya na dapat paralaubon, iparalaob na. Tangarig mayong tubig na mag-stack. Tapag iyan naging stagnant water, diyan nag-uugbon an mga namok na may daradarang dingge. Oh. Ay ako, abo kung may madinggi mga tugang, tamay nailing na akong pasyenteng tinamaan kan dinggi makirakman. Roal daw na sanang kinuka na ng dugo. Ay irak kan pasyente, irak pa kan bulsa kan pamilya kan pasyente. Ako nga ni naririsa ko, pag maabot na ang alas 6 ng banggi, or pasado alas 5, basta yung makagat naman ang diklom, an mga namok, luwasa naman. Sige ng panakab, pangagat, ano. Kaya ni style ko, nagbakal ng ito bagang mosquito killer, tapos may katol pa, para pa siguro pong dahil kita kagatuning namok. Ang pinaka-importante sa naman po, luwas laog kan mga harong maglinig, saka ito mga nakatiyaya, para laubo na yan. Tatibaad kauuran, so mga nakatiyayang lata, suro, baldi, planggana, gumaning ugulong kan mga bihikulo. Taranggalaw na nindo yan, barasura na, o kunday man, ijunk na, so dapat mga ijunk sa laog, asin luwas kan sa indo pong kapalibutan, kan harong nindo. Dangan likayan ta, bako lang ang dingge. Pati ang mga kubra. Tangunyan pala na tag-oran sa sobrang lanit kan salda. Ang mga sawa palan sa ang kubra, sige man ang haranap ni mapreskong lugar. O kaya minsan kan nagmumotor ako, duman sa tinampong daga, tapos maduot, may nagbalagbag, naglaba na baga niya akong kubra. Ito na ka, Isus Maria, isip niya ako, kita kani yung kubrang ini. Tirindugan gabos na pinong balahibo ko, susmonosip. Ay makatakot pala niya ako kung natuklaw ako kaning kubrang ini. Pagkalaba-laba, pagkadarda ko lang kubra, payo pa sana, An payo pa lang kang kubra, nagbibigak, sa iyang mga, parte sa may salang niya, nagbibigak. Maray nga ning, bago pa ko makaabot duman sa lugar, kan kubra, nahiling ko na siya. Nasilawan na kan ilaw, kan motorsiklo. Kaya niya ako, maginan mga puunin na, kawayan sa lugar nindo, pag taga-palinigan na yan nindo, na baka iniistaranan ng mga kubra, kamumansanan matuklaw. Ikadua mga tugang, iniman ng mga nag-aatama ng mga dayo o ido, kung dayo man sana kamo makakapagibo ng dughouse o makakabakal ng kadena, para sa mga dayo nindo, dahil na mag-arataman. Ta kung nagiging layas man sa naaskal na ido, nakaka-aksidente pa sa mga motorista. Kung nagsisirimplang na nakasingle motorcycle, ta biglang nabalagat ang ido. Minsan ang mga idong, igwa pati dyan sa may pasiring San Agustin, may idong, kada banggi nagluloko sa tao kan tinampo ini, manyakong pastid yung ido man na ini. Maray nga ning, day niya ako nagsimplang. Mayo ka man pwedeng udiro na magpabulong sa imo, magasto sa ospital. Kung magkabarari ang kaning tulang, magkaparasaan payo mo sa tinampo, kung maaksidente kang nagmumotorsiklo ka, kung mabudalan mo ang dayo, ikapabasulong kang kagsadiri, kawasan nga, day ka naglikay. Bueno mga tugang, nasa linya ngunyan si Konsyal, Mare-elect na City Councilor kan Iriga, Boboy Gibara, Man of Action. Good morning, Konsyal. Good morning, Sir Joey. Good morning po sa mga taga-Iriga. And saka po sinaginan nyo kami sa Sinindo, Sir Joey. Opo. Mangungumusta lang kung kumusta man po ang paglakaw-lakaw mo, pagkarakampanya nindo kan Team 1 Iriga sa tuyang lugar. Okay man po, Sir Joey. Magaling po ang resisyon sa muya kang mga taga-Iriga. Ang grupo po kang Team 1 Consortium, Team 1 Iriga, sa pangunguna po kang sa tuyang masunod na gobernador, si Governor Luigi Villaferte, ang Vice Governor ta, si Sal Fortuno Jr., Tulong Bukalta, Butsoy Oliva, si Noble and Dona Uñate.
And ang satuyang sigurado na magiging congressman, si Congressman Migs Villaferte. And ang Master of the Mayor, si Mayor Rex Oliva, Vice Mayor Ed Dunayot, and kami pong 10 konsyal. Magayon po ang residensya sa Muyac, ang mga taga-Iriga, and kami po naniniwala na talagang sa panahon po ngunyan, sigurado mi po na talagang masuporta sa Muyac ang mga taga-Iriga. Ayan po. Ang mga nagre-re-elect mo niyang konsyal, ang haputulos kan tao, kan mga elektorado, ano man daw ngayon nagkaginaribo kan na mga inita gustong magbalik sa pwesto. Sa lado mo, konsyal, ano ang mga accomplishment mo, konsyal? Ay, ako po, Sir Joey, di ko naman po pwedeng pagtara sa rolon sa mga nadinibo ko bilang sarong konsyal kang sigad kang Iriga. Ako po, naniniwala na ito pong 2019 ang sakuyang pangako po na gusto ko pong dibuhon kaya ito na pinangako ko na magkigo akong disaster center or tabang center na makakatabang po yan kagabos ng mga nangangahipo pag-abot po sa emergency. So yan po, tulos-tulos pagkatapos po ang election na nanggana ako, pag po tulos kang July 1, pag-assume may pong July 1, ako po tulos, nagbakal po ako ng mga tulos sa mga gamit, pag-abot po sa emergency, lalo-lalo na po itong 5 multicab ko, na napapakinabangan pa po hanggang ngunyan, aral daw na pangay po pag-abot po sa emergency, ito po mga maaki, mga igwa po mga aksidente, igwa po mga, hello po, hello. Ayo, go ahead po. Mga igwang hilang na dadaran po sa mga ospital, digdi po sa Rinconada, digdi duman po sa Naga, and duman po sa Legazpi Albay. So, gapos po yan na pinagdadarata po ang mga pasyente. Libre po yan, libre. Para po makapagpabulong sinda, magpaaki mga sinda, and mabulong po ang gapos ng mga nangangaipo po sa kakuyang servisyo. Siswerte yung ka, konsyal, barita mi sa mga survey, kabali ka sa top 5, malakason ang sa imong kandidatura, bako lang sa sentro, magin sa mga bukid na barangay. Kung siswertuhan ka, ano ang sunod na mga plano asing gigibuhon mo sa Iriga? Actually, Sir Joey, pinangako ko na po yan. Ngunyan pong bulan na Abril, sabi ko po, pag si Manabaction City Councilor Rul Franco Isben Guevara, manggana po uli. Papadagos ko po ang ginigibo ko na magtabang po pag-abot po sa emergency. And ngunyan po ang pangako ko sa mga taga-Iriga, 5 lunadan po na multicab ang ginigibo ko na po ngunyan. Dadagdagan ko po yan ng 2 bagong ambulansya para po sa mga taga-Iriga. Iya po. Pero ngunyan na campaign period sa elected councilor, konsyal, dahil man napapabayaanin do ang sa indong obligasyon sa mga tao. Ay, actually po, Sir Joey, yan nga po ang pinagsasabi ko sa mga taga-Iriga na dawa pa ko kandidato, maski po si Manabaction na City Councilor Buboy Guevara kandidato, pero po dahil po pinapabayaan ni Manabaction ang iyang obligasyon bilang sarong incumbent na City Councilor. Ako po, minsan nga ako nagdadrive pagka maagahon, ito pong medyo lawid na mayo pong madara sa ospital ka nga itong mga driver ko kaya maghapon po yan, hanggang Banggi po yan, 5 driver ko, 5 lunadan, nag-aatod po, sundo sa mga pasyente. Ako po pagkabanggi, kaming duwa kang aki ko, si Manabaction Jr., kanina po ang nag-aatod sa mga pasyente, lalong-lalo na dadaroon sa BMC. So yan po, ko po yung napapabayaan, aral daw, nagdabos po yan, ginigibo mi, magpuon 2019 hanggang po niya na ma-eleksyon. So day po ako, nag-service lang, ngunyan or kahit lang. Ngunyan po, maski oras ng kampanya, day ko po pagpapabayaan ang trabaho ko. Kaya po nga ako, medyo kulang po ang sakuyang pagkampanya. Pero po ang nasa isip ko lang, basta po ang obligasyon ko, dahil ko po mapabayaan, pangaipo po ka mga taga-Iriga, na kaipuan po na madara sa ospital, pag-atod sa kapagsundo, matabangan ko po ang mga nangaipo, sa pagi po kang pagtawag sa kapag-text po sa kuya, sa kuyang hotline number, automatic po yan, pinagsiservisan ko po yan. Dahil po ako pinagpipili, gabos, basta iridenyo, tinatabahan ko po yan. Mabuhay ka, konsyal, na napakadakulang tabang po ini, lalo na sa mga tiyos na pamilya sa di syudad kan Iriga. And as your parting words, konsyal, kay po na makiulay manggiraray, mag-apilar sa publiko, na liwat, iboto si konsyal
Buboy Guevara and man of action kan sa tuya pong lugar. Go ahead po. Yes po, Sir Joey. Unang-una po, gusto ko pong maghagad ng dispensa sa mga irigenyo, sa mga taga-iriga na naghahagad po sa kuya ng pinansyal na tabang na kung minsan po di po ako nakapagtatao sa mga naghahagad sa kuya ng tabang dahil ako po, sa ruman lang po akong natural na tao, simpleng servidor kang iriga na bako man po akong mayaman kaya igwa po akong mga dahi na pagbibigyan ng mga naghahagad sa kuya ng pinansyal na tabang. Pero ang sabi ko po sa mga taga-iriga, ano man ang pagkukulang ko, pinupunuan ko po yan sa pagi po kang sa kuyang kayang itabang sa mga taga-iriga. And gusto ko man pong ipaabot po sa mga irigenyo na ako po nangako po ako sa mga taga-iriga na kung nagibo ko po ang mga obligasyon ko bilang sarong konsyal sa hiling po kang mga taga-iriga, nagibo ko po ang trabaho ko bilang konsyal kang sidagang iriga, tabangan po ninda ako sa paagi po kang pag-suporta po sa kuya uli para manggana pong city councilor. Pero po kung ang silin kang mga taga-iriga na medyo maluya po ako, so nasa sa hindi na pong decision yan. Pero po, sabi ko po nga si Lord, ito pa from 2010 kasi naging kapitan po ako. Ang paho lang po kay Lord na matabang ako sa mga iriga pag-abot po sa tugbong buhay. Ibig sabihin po, pag igwa na po dyan mga na-accident, igwa na po dyan mga maak, igwa na po dyan mga naghihilang nadadarong sa ospital, libre po ang serbisyo ko. Yan po ang pinangako kay Lord para po niya po makatabang ako sa mga taga-iriga. And sana po niya ako, Lord, di mo pagtawan kami ng hilang, lalong-lalo na po ako, na ako po ang nagtatabang pag-abot po sa mga problema, pag-abot po sa mga salud ng mga tao. Kaya sana ang mga taga-iriga, suportahan nindo po ang Team 1 Camsur, Team 1 Iriga na dispesto po kaming magtabang. Mahiling po ninda kung anong serbisyo ngunyan pong maabot na eleksyon, pagka nanggana po kami, matabang po kami sa mga tao. Saka ang pagtabang po na siguradong makikinabangan kang mga irigenyo. And ako po mismo sa Sakuya, ang pagtabang po, bakulang po yan sa pinansyal lang, kundi sa gabos na pwedeng kayang igibo or itao kang sarong politiko. Kaya ginigibo ko po yan sa tudok kang Sakuyang buot. Nakikulay po ako sa mga taga-iriga. Tabangan po nindo ang Team 1 Camsur, Team 1 Iriga. And ako man po, mga irigenyo, na ako po ngunya, nag-agad po ako uli sa indong pagtabang or pag-suporta po sa kuya. Tabangan po nindo ako uli. Si City Councilor Will Franco Isben Guevara, si Mana Baksyon, ang nakalag po duman sa Sakuyang Balota, sa Balota. Number 15 po, Guevara, Man of Action. So, dubliyon ko po, number 15 po sa Balota, Guevara, Man of Action. Salamat, Sir Joey. Okay po. And sa gabos pong mga announcers ng RTNDCKI, mga staff, and sa gabos pong irigenyo na talagang nag-iisip na ngunyan na kung isay ang tatabangan ninda, hali po sa sadiri nindang buot, sa isip ninda na para po mapakaray po ang silad ng iriga. So salamat po, Sir Joey. Good morning po, Senduga po. Salamat, good luck and more power. City Councilor Buboy Guevara, nakaulit ang ngunyan sa lawag ng programa. Ini po si Joey, salamat kan sa inyong pagkantabay. Standby sa masunod na programa. Sa technical, yaon dyan si Joanna Di Villa, paring Tia Binaobra. Sa information, Rodel Cesar, si Tony Matic Saison. Rocky Bayo Busalwa, salamat. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya